Пурнӑҫ кӗске, искусство ӗмӗрлӗхе. Латин чӗлхинчен ҫапла куҫать Шупашкарта тин ҫеҫ уҫӑлнӑ Арслонго театр ячӗ. Ӑна вырӑс драма театрӗн ҫамрӑк артисчӗсем тата Фонарик театр студине ҫӳрекенсем тӑрӑшнипе уҫнӑ. Шупашкарти театралсен пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ варкӑш камера театрӗ уҫӑлчӗ. Электроаппарат завочӗн цехӗсем пулнӑ ҫуртра 174 ҫын валли хӑтлӑ зал йӗркеленӗ. Пысӑк хӑватлӑ ҫутӑ техникине вырнаҫтарнӑ. Сцена питӗ ҫывӑх пулнӑран артистсен кашни хусканӑвне сӑнама пулать. Театр сӗтел айӗнчи «Хӗлле» юрату спектаклӗпе уҫӑлӗ. Ӑна Ролан Топор пьесипе лартнӑ. Чӗрӗ кӗвӗ, хӑйне евӗрлӗ ҫепӗҫ хусканусем, сцена ҫинчи пуян декорацисем – йӑлтах куракансем валли. Арслонга паян пушмак ҫын юратӑвӗ ҫинчен каласа пама палӑртать. Унти ӗҫ-пуҫ йӑлтах сӗтел айӗнче пулса иртет. Регина Кубайкина, Андрей Шоглев, Республика.